Meri selamat betemu ngagai bala ke bisi meda channel aku ditu iya TV 59 ke endang selalu bekunsi ke berita live tauka secara langsung ngelama tu nyalai ke pagi tu aku ditu ba rumah kuliah di Nanga Muau ditu laban kami ke bisi pengawa nya adat Iban aku empu pen ke terubah iya meda pengawa tu tang tu empai nyadi tang aku ngumbai udah meda. Nya alai utai tu legi bisi bala ditu nyerita ke nama kebuah pengawa tu bisi nyadi ke pagi tu bepun ke pagi tu. Bisi kita meda bala ke udah ngena ngepan kitai Iban ditu nya endang ka ngintu pengawa kitai ke bansa Dayak Iban lebih agi sida ke da pelilih Song ke Pigai Kapit tu. Nya alai ke pagi tu kitai bisi begulai enggau menyadi ku nya Nalong. Nya alai aku ka nanya iya nama pengawa kitai ke pagi tu. Minta nuan nyerita ke nama tuju pengawa ke pagi tu. Nyadi cherita tu baka tu lah laban rumah panjai tu 42 pintu dipegai tuai rumah kuliah lalu betuai ke Ulu Legun ba rumah kuliah nengah Muau tu. Nyadi cherita tu baka tu lah. Laban aku pun baru ninga cherita ditusi bala petunggal aku. Nyadi petunggal aku tu madahka cherita tu bisi utai ke datai meh nuju rumah kami tu lalu pia mega kami tu tadi nyuka ngintu ka ngadu ke utai tu. Nyadi utai ke rindu kami tu baka tu burung ari ili tu tadi nyu terebai kulu niti tama rumah panjai kami tu nyadi burung nya dikumbai tuai kelia burung nendak. Nyadi kami ngintu laban burung nendak tu endang sigi burung chelap. Nama nama pengawa ti Iban sigi beguna ke burung nendak ari kelia ari bunya nyadi dipingat ke kami tu tadi. Ngintu utai tu enggau nengka penemu kami ba rumah panjai tu laban udah bisi dikaum kami. Nyadi utai tu rindu kami ari puting rumah sampai ngagai ujung rumah kin pulai dia endur utai nya tama dia endur kami ngadu ke piring ngadu ke semua utai tu. Nyadi piring kami tu ari nanga ari nanga bereti ari penama kitai tu sampai ke bilik. Mula-mula kena kami nyambut sigi piring lapan. Kena kami nama piring lapan. Datai ba bilik kami ngaga pagar bilik kami tetap empat iti keresang tinggi. Nyadi semua piring kami tu semua lapan magang tapi utai ke diguna kami tu nitihka atur tujuh iti keresang enggau Dua iti kelingkang. Nyadi kelingkang nya penama ba jaku keti Iban bisi ke orang enda nemu. Oh terang ke uji terang ke laban. Kelingkang pasal kelingkang tu bisi iya kelingkang burung kadang kadang orang bisi enda nemu orang tuai engka bisi nemu. Baka aku tamat lalu agi biak tapi bisi ninga cherita mimit mimit mai dikingat ke nyadi kerita kelingkang tu ukai iya baka Kitai ngaga nama kerungan nya mesti ka langit-langit. Nya nama kelingkang burung. Nyadi enti kelingkang ke ke bisi ti tinggi ke atas nya kelingkang kena suang anggota bilik. Nyadi tu kelingkang burung mesti ka tama ka dalam bilik ngaga deh kelingkang langit-langit. Mayuh orang enda nemu reti nya laki ah. Pia utai nya. Nyadi nya meh tai kerindu kami ba rumah kuli enggau nadik kitai Pulu Lebun ba Nengah Muau ditu. Nyadi pia mega enti tu enda betul ba channel orang bukai minta saup orang lah keni enda chara tau nulung lah ka kami ba rumah panjai tu ka nya enda ngam enda betul minta kita ke bukai ke bisi nemu agi kini bisi nemu ke manah agi ka pia ke manah agi ka. Utai nya dipinta kami lah amat kami ngambi kami bisi ninga ba channel TV munyi ku akih tau kami tu minta ampun ka tai ba atur kami ba rumah siti siti laban bisi enda sebaka. Laban menua siti peda kitai kitai diresung tu ke kapit kili kin gi pen enda sama ya nah jalai ngintu pengawa tu kelebih agi laban kemaya tu kitai udah Bisi pengarap baru inya besembayang tang pengarap ke lama beketu ke kelebih agi aku empu sigi enda nemu laban remit sigi ari pengawa sembayang nya alai aku ka meda pengawa tu nya alai dikunsi ka aku lalu dambi ngena video tu ngambi bala ke ba endur bukai kelebih agi. di menua Sarawak tauka di dunya tu nemu pengawa tai ke beketu iya nya pengawa ngintu burung neh. Au nya alai pengawa kita ke pagi tu ngintu burung iya nya burung nendak au bisi tama agai rumah rumah panjai ditu. Nya alai aaa cerita ke panjai agi ulih nuan nerus ke nama cerita ke ka dadu kitai pagi tu udah tu. Ha nyadi udah tu lalu kitai tu bulu ulo lah bulu ulo ari Puting Berayau sampai kulu kin pulai baru tama ngagai bilik iya ke tama burung nendayak. Ari nya legi kitai baru kitai miring. Tembu kitai miring legi tembu miring tembu semua lalu kitai pen lalu ngintu diri ba bilik nya. Nyadi utai ke bisi ba empa kitai ba bilik nya enda tau bai ngi bilik orang bukai. Enda tau diberi ngagai bilik orang bukai mesti empa ba bilik nya. Tak dalam kandang tiga hari lah utai ke enda tau diberi ngagai kaban ke sapa ka menyadi ka nama enda ulih bai pulai. Ti empa dia empa biak. Ti ka ngemai hari tadi diengkah ba bilik bukai tau bai pulai. Jadi maya tu au sebedau pengawa nyadi nya utai nya tadi tau diempa. Tau tau debai bukai bilik bukai tapi ari bilik bukai mai iya pulai. Au. Nyadi pia ga tuju utai nya dap nya tadi leba menua siti engkai nanda sebaka ke nya ga kih. Au au. Nya alai okey tu renggat ke terubah kitai nyediaka pengawa pengawa ngaduka ngintu rumah pengawa kitai Dayak Iban lah di menua Sarawak kitai Iban. Nya alai ke renggat kedua tu keni kitai berengkah enggau nama. Nyadi renggat kedua tu kitai tu udah tu ga udah ke bisi bejaku ke tu ulu ulu kitai mesti tama ari tu bisi orang agi nyambut kitai datai din agi. Kitai ulu ulu mah agi tu. Ulu kin dulu. Nya alai sekali agi kitai nyambung pengawa tu iya nya renggat kedua tu. Ba renggat kedua tu iya nya bala ke ngena ngepan kitai Iban ka tama ga rumah panjai tu ngulu ka diri pasal penama burung tu. Ke bisi dipeda kitai ditu iya nya bala sida ke ka berengkah bejalai tama ga rumah kita. Jalai sida tu tang sida ditu empu ba rumah kulih ditu ke dipegai apai ku Pengeluh Lebun ba Nanga Muau ditu. Endang ka ka dikena kitai dengkeh atas bumbu tu meh gaya adat kitai Iban ke lebih agi di menua Singapore. Nya alai kitai nyebut menua tu baru di ruai tu. Nya alai pengawa ke niti rumah tu udah tadi iya nya kitai ngulu ke burung tama rumah. Iya nya endang peda aku chukup manah laban aku ke enda kala meda tu tu. Jalai ke deruai tu kami ke sida ke begelumu tu tadi iya nya beraban ke udah enggau bejalai niti rumah tu tadi diulu ke apai ku Penghulu Lebun. Pagi tu udah tu diatu sida benung udah duduk ditu iya nya ka mantai ke piring pansut ari bilik inya tu kumbai kitai renggat ketiga ne pia ne kih. Piring alu iya. Piring alu iya. Minta nuan menyadi aku nulung nerangka pengawa kitai ke renggat ketiga tu. Nyadi renggat ketiga tu petu minta orang indu tu mansut piring udah kitai mansut piring lalu miring udah kitai miring lagi tama ke bilik baru kitai tali miring baru dalam bilik din. Udah kitai miring dalam bilik lagi bisi ba ujung bilik din pun piring ke kitai. Nyadi pertama tu kitai ngalu ke penatai burung ke nganyuh tuah, nganyuh limpah, nganyuh nasit, nganyuh duit ngagai kitai serumah, nganyuh pemandai ngagai anak kitai ke sekula ba rumah panjai tu. Nganyuh penchelap ngambi kami batang buau telap enti badu sakit badu rengit. Pia ngambi kan tu chelap aja map pia jaku tuai ba gerai nyamai. Lantang kami ti ila ngulih duit ngulih ringgit. Tuah ke udah diberi. Raja kitai nya, unsu kitai nya, ake ini turun menurun ti suba nyambut tuah ke diberi iya ngagai kami rumah panjai tu baka akih tuai rumah kulih enggau akih tuai hulu lebuan. Jalai ba renggat keempat tu, jalai nyambut burung ba rumah panjai di Nanga Buau Rumah Kulih ditu iya nya kitai ka mansutka piring ke ruai nyadi bisi dua iku. Bala kitai ke indu pengari ke ngatur pengawa tu ka mantaika piring ari ruai. Jalai piring tu udah dibai ke ruai kitu. Ke diatu ba renggat kelima tu tadi iya nya kitai miring ruai ditu. Nama tuju piring tu? Piring tu kumbai kami menua tu piring alu. Piring datai orang ke ditungak kami. Raja penchelap. Taja pengelindap ba rumah panjai kami tau. Nya ke sambut kami ngena piring sekali lapan bai kami tama ke bilik iya ngemai ubat penchelap ubat lindap dasuh dibagi kami serumah tau. Peda aku perengka ke kena miring tu udah sedia nya alai pelaba aku engka ka belabuh miring ngadu ke pengawa tu diatu nah. Nyadi tu kumbai kami menua tu enta deh muai mata. Nyadi kena kami nyap piring telaga tau sigi engkah kami ba telaga muai mata tu ba menua kami menua tu. Menua bukai enggai enggai nyadi diri kampung tuan pia kieh mulu. Tuan ditu sigi muai mata pia. Em. Nya tu kumbai kami telaga. Em. Jalai renggat ke enam tu iya nya ambi kitai nya mai berati ke pengawa tu siti ari renggat ke ngadu ke pengawa baka kelambai tu. Jalai ke diatu menyadi ku nalung tu tadi ka bebiau ngagai piring kitai ke pagi tu. Jalai ke pengawa tu udah duduk. Lalu iya mangku piring lalu migai manuk tu ba ruai sida iya empu ke alai ngena pekayan ngepan keriban nyambut tauka ngintu pengawa burung nendak. Nya alai diatu kitai ka berengkah enggau pengawa bebiau. Tiga, dua, tiga. Tiga, empat, lima, enam, tujuh. Oh sapa nyawa ke gais, nyawa ke nyeris, sapa nyawa ke nyada, nyawa ke ngangau, nyawa ke nesau tu deh. Enggai ba badu, enggai lelejuk tu deh. Pia ke munyi pejaku tuai kelia deh. Sepat ngakek munyi ngemau munyi ruai enggau tatai panjai lentang sepat bibit munyi lanai bibit pungai enggau batang nadai tanya nadai deka kita tau tu bala kami sebilik kami senaik kami seruang kami sepanggang tu bala sida kih tuai rumah pulih enggau madik ku pengulu pan ditu deh kami tu ngintu ngindup ngintu saup. Bilik kami serumah tu ngintu burung nenek ke datai ke sangkai meri kami penchelap meri kami pengelindap. Ngambi kami tu gerai ngambi kami tu nyamai ngambi kami tu lantang kami tu senang. Badu sakit badu nengit. Nyadi utai pinta kami anak kami besekula ila masuk degree magang ngagai universiti. Nya utai pinta kami tu. Nya kami tu ngintu ngena alu baka tu. Ngambi kami tu ila bisi kaya, bisi raja, bisi pangkat meh bala marik ngulu lebih agi kini ila nyadi pemancha kini ila. Nya tai ke pinta kami rumah panjai tu ba Menjelap ba Menilap kami ditu. Baka kami rumah panjai tu bela gempuru ditu entadi minta jelap minta linap engka bala uchu bala anak kami ila minta kereja ila. Anang bepilih bansa iya. Anang nitih bansa Melayu aja, Iban ulih meh beguna. Bisi pemandai baka sida ke Melayu nya. Nyadi pia kami tu minta gelap, minta map, minta gayu, minta guru, minta gerai, minta nyamai deh, minta tuah, minta limpah. Ari kita orang Panggau, orang Libau din, kami tu enda nemu nusut agi engka ketemu kami tu. Ngangau kita ngena piring, ngena ading, ngena manuk tu ngangau kita laban manuk Iban endang sigi kena kami bebiau. Ngangau kita orang Panggau orang orang Gelung aku nangkung dia dingit nyingut enggau nerapang. Nyadi utai tu tadai pinta kami baik kami serumah tu ngaga pengerindu lah ngambi kami ditu bela segaum penemu enda pecah enda bebelah betuai siku aja. Nyadi ngambi kami semua ke datai ditu ke gempuru keruai ditu bela chelap bela map bela gayu bela guru bela gerai bela nyamai bulih duit puluh ringgit maya taun bukai taun sudi ila. Pengawa deruai tu udah abis lalu diatu pulai gai renggat ketujuh iya nya kitai tama ke bilik. Nyadi aku minta menyadi ku lalu nerang ke pengawa tu baru ke ke diatu. Ya. Nyadi renggat ketujuh tu laban kami tu dipeda orang tadi nyu miring ba bilik. Nyadi miring ba bilik tu kami tu ngaga kuta bilik diri empu. Laban kami tu nekat tuak. Aba bilik kami ba bilik penaik ngambi utai nya enda kusai enda kesai enda rari enda ketisi. Diri dasuh kami entap lindap ba bilik kami serumah tu eh nyadi pun bilik tu reti menu laban ditu nurah sangkai kami ngadu ke ditu dulu. Nya meh piring tu dipeda kita enta deh mayuh. Ngambi tuah ke tanjung uhh raja nenek kitai nya tadi enda lepau enda lenyau. Sigi utai dipinta utai digiga kami. Sigi kami nerima tu enggau ati rindu ati gaga meh pengabis iya. Tama dulu meh kitai udah. Sida. Meda kita berintai ditu iya nya piring tauka sedia kena miring baka sungki baka ketupat telu rendai macam utai ke kena pengawa kitai Iban ke ngadu ka pengawa kitai tu. Rumah panjai 45 pintu ngambika dudi hari pila ngesusa taun ke empai iya sigi datai baru. Nya ku iya, tuju piring tu piring pekat ngai ketuah limpah pansut. Nya tuju piring tu. Nya meh munyi penerang pengawa kitai ke dipilih hari tu iya nya ari tuai rumah kuliah ke nyadi tuai rumah di menua Nanga Buau ditu. Nyadi sida iya belabuh ngiring ngadu ke pengawa kitai baka ke sehari tu. Nyadi renggat ke semilan tu ba bilik udah ke pengawa tu iya nya pengawa udah miring udah ambis tu jalai kitai diatu ka ninga ka biau nawang anak nyelian. Empat, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Upa nyawa ke nyada pagi tau mai lelejo. Nyadi tu nadai tanya. Tu nyadi ku ucha arap tu. Nyadi nganu kita tu nyadi kayu pungu mawai bidang nyadi kita tu tetangau kami tu tadi menua muau kami meri kami tu lantang senang. Kami tu pengangau kita tu aki nenek nyadi kita tu bangat bagak ninga kami seradak ulu sungai. Nyadi kita tu mai ubat penchelap lalu ngesai ka rumah panjai kami tu ba rumah aja kuliah tadi. Meh rumah kami tu asu senang asu lantang. Rawang ngenundang bilik kami tu. Pemansang datai magang ditu. Lalu ngangau kita kami tu. Ari Panggau Libau kami enda tebiau nakang isang. Kita mai padi ubat padi ubat puli kita ti ditu. Kita saja kita kita enda mansang tubuh puang kita. Mai pengaruh enggau tubuh tu memaruh bai kita penchelam bai kita ditu. Nyadi ngaga pilih peda lulong ina mendung sida kumang ina abang ngayan ke penyuran tu tadi. Pilih lapan, pilih semilan, pilih sepuluh, pilih penuh tadi. Nyadi tu ukai sengapa. Nya utai ke pinta kami. Nyadi betul ka meri kami tu gerai senyamai kami tu. Meri kami tu nadai ngawa nadai ngeruba. Pilih lansing ke gayu kami cuma guru da gerai kami tu nyamai. Udah gerah ke ulih kami tu lah. Nyadi kami tu lah. Ulih utai enti bejalai. Semua kitai. Nya pengulu ke ngulu ke pengawa tu iya nya ba tanah ditu. Nya alai minta nuan apai pengulu nerangka nama pengawa kitai ke pagi tu. Nyadi tuju kitai ke sehari tu piring kitai dipangai kitu. Nyadi tuju piring tu kena nyempulang iya pulai. Ketegal iya udah nganjung limpah nganjung tuah, tuah jelai, tuah pandai, tuah duit, tuah ringgit, tuah padi, tuah puli, penjelap, penjelap rumah panjai kitai ngambika kitai enda petera, enda renga, enda mudah sakit, enda mudah lengit. Ngambika ke semua kitai ke diau rumah panjai tu diau gerai, diau nyamai, diau senang, diau lantang. Chukup manah. Piring iya chukup. Asi tumpi rendai salai iya chukup. Nya alai tadi iya pulai dibekal kitai piring mega. Iya apin meri besai terima kasih ngagai kitai serumah ketegal mekal enggau piring enggau ading enggau asi enggau tumpi. Nya aja. Nganjung ambi kita ila nambah baru atai kita ke enda lejuk enda puas. Ngagai kami kitu tu bekal kita. Pas. Okey, terima kasih kita. Nya aja. Nyalai pengawa kami ke ngelepas ke burung nendak di tanah tadi udah tembu nyalai tu diatu pengawa ke mesi tiap-tiap iti bilik sida semua panjai ke ditu iya nya ai penchelap udah dipiring udah disampi ke sida iya tadi nyadi ai tu ka dibesi ngagai tiap-tiap bilik ba rumah panjai sida ditu. Tuju kami ke mai ai penchelap tu dibagi kami rumah panjai. Ngambi rumah panjai kami tu selap laban diberi aki kitai Raja Gendaya. Nya tuju ti tu.